สมอะนุโมตะนีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทธรัตนติยัสสะខ្ញុំព្រះករុណាម្ចាស់សូមលើកកំបងផ្គងអញ្ជលីគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតគឺពុទ្ធរតន1ធម្មរតន1សង្ឃរតន1ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដ៏ពង់ពួររោគាចេវន្តរាយាចឧបន្នាចេឧបតវាពុទ្ធាតិអនុភាវេណៈដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបណ្ឌមសកាមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះព្រះសូមការពារបញ្ជាបង់នៅឧបទ្រពឧបវន្តរាយទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសណ្ដានទឹកបតីប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់អស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ចង្រៃនឹងឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសូមបោវាសជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅអិតោបរង្គតេហមង្គតេសេសាមិទីតីអំពីការប្ររំធ្វើបទនមស្ការដល់សង្ខេបបែបខ្លីមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាធម៌ភិបនិងអរតនីនៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រកេនចែកជូនចំពោះប្រគុណចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផល្លានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងរៀងខ្លួនវិលាថ្ងៃនេះត្រូវជាថ្ងៃសុក13រោចខែមករាឆ្នាំថោះត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2555ត្រូវនៅថ្ងៃទី23ខែធ្នូឆ្នាំ2011កម្មវិធីបុណ្យនេះបានប្ររព្ធនៅនឹងគេហដ្ឋានផ្ទះលេខ4អាអឺសរោផ្លូវ371សង្កាត់បឹងទំពុនខណ្ឌមានជ័យរាជធានីភ្នំពេញដោយម្ចាស់ទៀនប្រធានផ្ដើមបនមានឧបាសកយូថុនត្រូវព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាកូននេះអស់មែនទេខាងលើក្រមអ្នកស្រីយូសុផលព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាកូនអ្នកស្រីលុយស្រីពេជ្រនិងលោកលឹមស្រេងព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាកូនអ្នកស្រីពៅពិសីនិងលោករិទ្ធរីណាត្រូវជាចៅកញ្ញាលុយស្រីណែតត្រូវជាចៅលោកលុយមេងហេងត្រូវជាចៅទាំងអស់គ្នាមានសទ្ធាជ្រះថ្លាព្រួចផ្ដើមប្ររព្ធពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប7ថ្ងៃនិង100ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់សពរបស់លោកយាយហេងគីមទទួលមរណភាពកាលពីថ្ងៃអាទិត្យទី18ខែធ្នូឆ្នាំ2011វេលាម៉ោង 7:15 នាទីព្រឹកក្នុងបជនមាយុ79ឆ្នាំដោយជារាពាធនឹងអាស្រ័យហេតុនេះម្ចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យគ្រប់រូបនឹងក៏បានប្ររព្ធធ្វើពិធីបុណ្យឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះគាត់ម្យ៉ាងក៏បាននិមន្តថ្មភាពឲ្យជាអ្នកសម្ដែងពធទេសនាចែកប្រគេនជូនជាធម្មទានសម្រាប់ពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមស្ដាប់នៅទីនេះព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទដែលបានស្ដាប់នៅតាមប៉ុស្តិ៍វិទ្យុរបស់នាទីអប់រំជីវិតតាមគន្លងពុទ្ធសាសនាឥឡូវនេះបានឱកាសសម្ដែងធម៌ទេសនាក្នុងពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប7ថ្ងៃរបស់លោកយាយឧបាសិកាហេងគីមបានទទួលមរណភាពក្នុងបជន79ឆ្នាំថ្មនឹងមិនដឹងថាបានចិត្តអត់ទេញាតិញោមមើលទៅអ្នកបានចិត្តចិត្តសោះញាតិញោមចាស់ចាស់នឹងឯងខាងក្រោយនឹងតើបែបត្រឹម5ត្រឹម6អីនឹងបែបដាបហើយណា
mình sư lo được nhiệt nhôm tế cha mình sư chứ không nhà lâu tâm phục so che cửa che phù viên che tật nôm phải em che ấy cha ơn phần tay chẳng na cái đấy đại dụng về nhà dụng lấy về ở sòng khăn nè sòng khăn tròn thà ta ở dụng về nắng che thượng bon ở tế ta ở dụng lấy nắng che thượng bon ở tế bảo về ở vẫn có ở bờ xa mẹ nét nhận nhau hay bờ clay clay hay miền bón clay hay che vợ bón lọ thoáng lục sầm đai tha bục cô để ruộng nâu mở rồi chứ nằm hay mình ban thôi sự đây lọ mình tịnh so mình sma nâng bục cô để ruộng trong tay một ngày hay cái ban vật bật sự đây lọ chẳng còn bao với nhận nhận nhôm để dụng tịnh tịnh vậy tại nè ở dụ chia đan còn mình bậc cao tham mình còn ba đấy nè ở tại dụ chia đan đang bẩm bình bồn bồn bẩm pi ngày mà rồi ngày đang sẩm đai chia đan hai nhiệt nhom ngày ni mà trong sẩm đai provat ở độ ba preha đà hòn đang bẩn to không ngày muốn ban sẩm đai provat preha đà hòn ti độc bay tại lúc mà đo ti ni cứ một đo preha đà hòn ti độc buồn bạch sập ong chết chọc với nhóm tầm đo tì đọc bốn này nè. Nâng hề, ta chọc tới chăm sai chun nhiệt nhóm sẽ đập mà đong mà ong mà đong mà bà ong. Bà vật bà ong tì đọc bốn này bà niêm tha tạp bẹ mà lẹ bật. Tớ bò chừng vô bò sổ to chừng tỏ tạp bẹ mà lẹ bật mà lẹ nâng mô lô chừng lô. Hãy đấy bàn lô bà niêm tha tạp bẹ mà lẽ bớt bịa tha tạp bịa mà lẽ bớt nâng anh đời xa cao để lô ban chôn và chạp cầm nát khăn học tầy nây phía mịt đà nâng chìa phía đà hôn đấy ná nhiệt nhóm hay tử tuôn ca tanh tăng ẩm phi phía xà ma xàm phật chỉ ê tạ tạ kẹ này khang chìa nét rịp chấm ti xây na xà nạ đò lò vì chật tầm nay anh lô lơ bị khẩu tầng lái này khang rịp chấm ti xe na xe nạ đó là o ai đó là o vì chật miên bị khổ xong ong na rịp chấm đổi tại đời xa lô ban dô dô cầm nát mô cầm pi tê và đà khăn ông xa xe nạ đọc bọc bè xa ma xam phút nê dưỡng lô ban chỗ tê ẩm pi tê và đà mô bọc cát khăn ông tây này niêng miệt đá nâu ai mòn lẹ nở cổ mòn lẹ ruột khăn ông nở cổ cổ xệ nở ra chôn mà chập cẩm nát không tây ở bờ niêng chia miệt đa nắng thơ ao miệt đa nắng anh pe để crop tua sầm mía xoa tua sầm mía nhớ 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 xoa là thế ắt xoa này tua sầm mía cho đập pe crop khay xoa lấy crop khay xoa lấy đó tua sầm mía xoa là crop khay bàn xoa đấy là ngay cái hình dây về xa phải lấy nó nè tiệt sạn nó cái prime mà ta đọc nhiệt nhôm cục đọc khai cà na dương cồn cá tai phẩm buôn khai đọc ngay mẹ nè chân phẩm buôn khai nó cái kết phẩm buôn này ta chỗ đọc ngay nó cái kết đọc khai hay nhiệt nhôm còn ông khai tị đọc vậy chân cục đọc khai nắng sáp tai miệt đa nó ca chủng ngư đây mình ai chia bàn bàn ta chủng ngư hai mình ai chia ba bán có slap tiền côn khôn ông tì tiền côn nó khôn ông tì có trâu slap quạt nâng nẹt slap tài côn này nó hoàn toàn slap bây nhận nhầm cứ bề đi chữ bột mô tha tạp bịa mà lẹ bột nâng ấy lốt nó khôn ông tì nâng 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 khôn ông tì nâng nhận nhầm bàn tay ở toàn bờ sâu tranh chạm tì ở ná nâng bề để slap tớ mà nô mình đi chẳng lai à mát thì nôm thì niêng dốc sập rồi bơ miệt đa lộc nâng dốc tự bồ chia nồi lỡ chưa còn đã cả lại bồ chia tơ nơi nâng cả đa pray small sa nâng nhiệt nhom bồ chia đột hay sớm mai nô ca nè đột kỳ ăn miên ở chạm rồi chạm nghe nhiệt nhom dương ở lâu nít đột sệt chạm rồi chạm một vĩnh miên nè lục buồn nè nhiệt nhom mẹ nè nhiệt nhom mẹ đòn miền nẹ lục nó chạm đốt buồn nẹ bộc rục nó khởi lô với mình chăn hay bật đại chăn hai nó có sọc hai nó vô chăng bao giờ mình chăn từ ở
chung ở ai trăm man sal mà đom pi đom cặp đây cọp tục ai nhận nhầm cọp nực khơi nực đột ở đằng cả bồ chia tam cặp đào cặp đột tam đầm chi đạt đầm chi đột đấy nhận nhầm lọp đắng ấy mẹ này đó hay mẹ mà nè phục ấy gọi đắng đắng đấy mẹ này mà lọp khơi chăng ta là pe bồ chia sọp mà đai lục mà nu mà nia từng lái non kia từ lọp tên là cô cậu sẽ là ra vinh tới không đai mà là loạn nâng sắp tay vì lia pẹ cần ta là triệt nhận nhóm bố hệ không tay nó tu chân nhà vắng nhận nhóm chơi do được bồ chia từng bố thống từng cục khai lần soi mà chứ nhận nhóm nữa lần từ mong mong thống các bạn bố dương nè từ lọp bố nhận nhóm đang này bàn tay tôi là bồ chia hết tu pin nhà vắng đấy cọp bay chứ tu pin máu bật năng mình men tu hoay bật nó năng tu hoay bật năng học phí cái lấy năng chế nó tự lẽ các bài kiện prey đó lẽ máu men tự slap ấy nhận nhau mày nở rùa sọ bạn này bây tu năng tu tiết chế mày năng pi tây rồi bao mà đai tới từ đầu các bài rồi đang chờ các bài cái bột prey cái lấy năng bầu chia năng đai vì lia sai khmer nâng đầu tiên nâng tay đời xa ban mà nô mình nia cái châu prey châu lấy cái khơi khmer nâng khmer pro sa có nực man tha nè na vô côn vô mà trao là che hẳn đặt côn là che sờ lanh côn bay giờ tục côn trao tại ai côn pro sa nữa nó tại từ nè đây mà chuộc nâng phụ pro nâng khnía ăn miên trọp sầm bát ấy đầm bay châm bọt nâng bàn trọp sầm bát ấy có việc miên say có việc miên bàn côn đang mau hái dốt từ áo dây mà nè nâng sọc phum đài non mây nâng tàu nâng sọc phum bọc quạt nâng do non tới dốt mây nâng chun từ áo dây nâng tàu ta tầm nay tầm non tha rơ mau nâng miên cả lấy bô chia sọp được ba phần niên mà ăn chia sai sờ lai được ba sạt này con cộ sệ nà ra nâng bộ mà lực sạt nâng giấy còn là sạp lưng chẳng đăng phim bảo hãy chia niềng nâng cả sạp nốt cô nọ toàn sạp thề hay ca để cô nâng mà nâu các bài nâng thần áo bài cô nâng vực tiết chênh bình đăng màu chẳng quạt bàn vô khmê nâng vô tàu hình chấm tôi là vô khmê nâng vô tàu hình chấm quạt có đại chmô ở khmê nâng thả tạp biệt mà lẽ bẩn đôi xâm an thả bọt này anh cứ chỉ bọt ở bọt bộ mà lạc sạt nâng chẳng bản đại ta tạp bẹ mà lạc bọt bẹ ta tạp bẹ nâng anh prai mau thay chỉ cường lùm ọp tẹ rứ có prai mau thay chỉ cường bật bằng tẹ cường xong phì rẹ xong rạp lùm ọp tẹ chẳng còn bàn khmi nâng mau sợ bài chất cứ đôi chỉ ca tộc tay tẹ bọt quát oi là o chẳng rùa quát ọt côn đấy tôi kì vô côn mà áo sợ bài chất đấy nhô mê này nhôm nhôm mày sẽ đạp đường nâng vô lợn vô đấy á mẹ ngặt ngặt đặt vô lấy vô đấy nữa toàn tay trình trầm bật nâng nhiệt nhôm bật nâng nơi chửi môi chị đôn chặt tóc chị đôn nâng đôi mà đai vòng ca đăng cái đây móc hơi tay chị đôn này nè có ọt vô bật nâng tờ ao sát đây hay có ọt vô tờ xua non tờ nè trâu chỉ côn chẳng na ọt để trình trầm thế rồi hốt đó là dụ ban bẩm pi chnam à dụ ban bẩm pi chnam có ngày môi prasama samput chỉ ông mà cha prasama ban này môn mọc nông prai svai pe đây này môn mọc nơi nông prai svai nắng nhiệt giống vì khẩu sang từng lai trong rôm prasama samput chỉ bo để ba hai hôm chỉ môi nông prasama samput nắng khmer nâng ấy, ở dụ bà đồng cho nam nâng rốt lên đó khơi lộp với chân khơi bà xong cả hôm chắc sẽ bài chật khẩu dương khmer nhà lâu khơi lộp rốt đấy ọt sẽ bài chật hay nhiệt nhau đang ở mách mai mai chết tè tu miên côn phèo tờ hốt cổng dũng và giặt lục ta chạp đạ thong diếm thọ tu miên côn chứ mà thọ lập lư chẳng ấy nhiệt nhau đó cổng dũng lục ta mà lục ta pa lo mó chạp đạ thong diếm mà lỡ thôi khmer về kết đây cho lộ cạch cạch mê anh đã chết bán chạp đạ thong diếm tại khmer giờ mày nô miền tập bẹ mà lẹ bọt nâng anh lộp ọt chê khai chê khơi vào xong chứ đáng tôi chưa sợ bài chết ấy của chứ đáng nên chứ đáng mà lấy lo có lo mà lấy rốt tam lộp tự đọt bây xoài nâng
รถตามตอดอเปรสไว้เคยเปรสมาสามปดนังปีโคซังโดยเจียสลังโลกตัวมองเงียบยตัวแต่มีนเจ็ดหาใบโดยเจียสลังโลกตลอดมาวิ่งตลอดมาวิ่งปราบหลุดยีหลุดยีขยมสมเลียหลุดยีตกบัวขยมแรงเดาให้ผมเปิดชั้นน้ำเงียบยังสมเลียหลุดยีตกบัวลูกยัยเนาะมนต์นังเอาเจ้าตัวบัวเรียบรอบประวัติปราบสันบัสันเชี่ยเจ้าไอ้ยริยริเชียทลาสางปุพนัวจิโดนเนี่ยเนาะก็มันควัดได้ปลัวเจ้านังกลมสัดนะประวัติมอกคือปุกรมโปรได้กวาดกลมสัดตัวหรือกดโนเต้เนี่ยนอมยกมอกลำใบเอาเย็นจำให้เต้าเฉียบบดหรือบ่ปุกสัดเดาหนังกระดองเกาะเสนาดานังអឡូវបើចៅឯងជ្រះថ្លានឹងបួសចាំយាយជូនចៅទៅដល់ព្រៃស្វាយជួបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយផ្ញើជាមួយព្រះអង្គមានអីលើតែយាយឲ្យបួសសប្បាយចិត្តបើយើងប្រៀបមកឥឡូវ7ឆ្នាំឥឡូវបែបពិបាកចិត្តណាមែនទេញាតិញោមណាណាញោមណាមែនអត់ក្មេងឥឡូវបើសិនជា7ឆ្នាំឲ្យទៅបួសដូចអត់ទាន់បានជួបទេស្មាបើជួបត្រឹម10ឆ្នាំ11 12ហើយអាត្មានេះ13បុះញាតិញោមมันអាចដល់7ឆ្នាំទេមិនដឹងប៉ុន្មានទេតែលើតែជីដូនជូនមកបុះរៀបចំខ្លួនប្រានស្រាច់បាច់ដើរតាមជីដូនមកដល់ព្រៃស្វាយថ្វាយអង្គមព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថ្វាយអង្គមព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយជីដូននឹងក៏ទូលព្រះអង្គថាផន្តេភគវាបពិតព្រះដ៏មានពភៈដ៏ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គមានចៅប្រុសមួយដែលជ្រះថ្លាដោយស្រឡាញ់ពេញចិត្តក្នុងពភ្នោះនឹងពេកឥឡូវសូមផ្ញើចៅម្នាក់ដើម្បីឲ្យសាងពភ្នោះក្នុងព្រះសាសនាផងព្រះអង្គព្រះដែលមានពភៈជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គសួរមនាលតពៈមលបុត្រព្រះអង្គស្គាល់ឈ្មោះអញ្ចឹងអត់ចាំបាច់ប្រាប់ព្រះអង្គទេព្រះអង្គស្គាល់អញ្ចឹងតែម្ដងណាញាតិញោមមនុស្សទាំងឡាយមកថ្វាយអង្គមព្រះព្រះអង្គអត់ដែលសួរឈ្មោះទេសម័យព្រះទៅដល់ពេលខ្លះប្រកាសនាមប្រាប់តែម្ដងបើមិនប្រកាសនាមប្រាប់មកដល់ឈរទៅបង្ងើយដាក់ព្រះក៏មានដែរបើសិនតែមកថ្វាយអង្គមមកអីសន្និនាព្រះអង្គសួរឈ្មោះមុនណាមនាលតពៈមលបុត្រអ្នកឯងចង់បួសមែនណាថាបបិទ្ធព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គចង់សាងពភ្នោះមែនទៅបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទទួលព្រមឲ្យតពៈមលបុត្រនឹងសាងពភ្នោះទាំងបជនបាន7ព្រះវស្សាកាលនោះព្រះអង្គពជាភិក្ខុសង្ឃទាំងឡាយនាំក្មេងនឹងទៅកោសក់វេលាដែលកោសក់ដល់ចិត្តជ្រះថ្លាក្នុងការសាងពភ្នោះធម្មតាមានពូជបានបុះបានណាញោមណាមែនមានសែស្រឡាយធ្លាប់បុះហើយមានពូជធ្លាប់ប្រាថ្នាដើម្បីបុះបានបុះបានហើយបើថាអត់ពូជកុសលធ្លាប់ប្រាថ្នាសាងពភ្នោះទេខ្វះអីមនុស្សប្រុសមកកណគេមិនចង់បួសមែនទេញាតិញោមខ្វះអីមនុស្សប្រុសមកកណដែលអត់បួសណាញោមណាចាំងដេញឲ្យទៅបួសមិនខ្ចីទៅបួសទៀតហើយតាល់តែពេលកំពុងតែកោសក់ភិក្ខុសង្ឃទាំងឡាយបង្រៀននៅកម្មដ្ឋាន5ហៅថាតជ្ជបញ្ចកកម្មដ្ឋានកម្មដ្ឋានហ្នឹងគឺអាការៈទាំងឡាយ5យ៉ាងកេសាសកលោមីរមណខាកញ្ចក់តន្តាថ្វិញតចោស្បែកហើយសូត្របច្រាស់មកវិញតចោលោមីតន្តអីចឹងទៅបច្រាស់ទៅបច្រាស់មកបច្រាស់ទៅបច្រាស់មកឲ្យសាមណេរតូចដែលមិនទាន់បួសហ្នឹងមិនទាន់សាមណេរទេមិនទាន់កោសក់ពាក់ជីវរផងកងកោញាតិញោមកោបដាវិចារណាបដាកោបដាវិចារណាបដាគ្រាន់តែពិចារណាវិចារណាពេលដែលសក់អលីងពីប្រកែសម្រាប់សោតាមួយបាត់ទៀតយើងកេសាសកលោមីរមណខាកញ្ចក់តន្តាថ្មិញតាក់ចោស្បែកមនុស្សយើងចូលបួសគេមិនកោសក់មុនបួសមែនទេញាតិយើងហើយកញ្ចក់ហ្នឹងអត់មានទុកអីឲ្យស្រួចដូចបាឡាក្រូចបានទេគេកាត់ទៅតងល់តងល់ចេះគ្មាននៅលៀបថ្នាំកញ្ចក់អីនៅងោខ្ទើដូចខ្ទួយឯបានទេអត់ទេញាតិយើងគឺបួសហើយហ្នឹងគឺស្អាតកញ្ចក់ហ្នឹងក៏វាកាត់សក់ហ្នឹងក៏កោអលីងណាល់ហើយកេសាសកលោមីរមណខាកញ្ចក់តន្តាថ្មិញតាក់ចោស្បែកការពិចារណារបស់លោកអញ្ចឹងទៅមកទៅមកទៅមកសម្រេចបានសោតា1អរិយបុគ្គលថ្នាក់ទី1ណាញាតិញោម
Nhưng này chú ăn tiếp, chú ăn tìm mùi nâng. À đây dạ bộ cổ. Vì lý đeo cao cao sợ hơi bẹt bóng chì vô bán xâm rách thân ác. Sạ kẻ tí kia mị bộ cổ mùi tiệt. Thế nhé nhé nhé. Dê ruộng tâu. Vì lý đeo bẹt bóng chì vô hơi sạch bạch tổng ớ xâm rách bẹt hà hòn nhé nhé. Nâng này đòi này xây cái trẻ thla. Đòi này xây cái chắc thla đòi bê đòi vì lý đeo trâu khăn ông ca. Sầm rách thô chuan phù nâng có bán sầm rách thân á. À ở đây dạ bộ cố nâu tiếng phải chôn bán tay bàm bí bà vào xa bà nọ. Hay nhiệt nhôm mơ bàm bí bà vào xa bán sầm rách à nó hón nó nhiệt nhôm nọ. Nó nhôm nọ. Rồi bàn thế. Từ ngày mùi bà sầm á xăm bút chì ông mà chá. Bà ông trông bàn bà kết. Tay tăng nâu. Mục đồng này hào ta ê tạ ta kẹ. Đó xa mà nê ông nâng chìa bà hà đà hòn. Phnay kháng riêp chom ti xe na xa nạ đo vị chật. Phnay kháng riêp chom xe na xa nạ đo lỡ. Rồi hốt đó xa máy thang ngay mùi bà. Xa má xa mốt chìa ông một cha. Nâng nọc nông chôn lèo vẹ. Vì nây bày đó nhẹn nhóm bà ông này môn tờ can cơ rong ri chìa kru. Vọt về lùa vọn. Ta bẹ mà là bọt tật thái lục này môn tự đáy lục riêp chom ti xe na xa nạ nâng xâm rạp ai bị khổ xong đổi cho ra hơn ông ọt tỏa chật. Nhìn nhóm vô lưu riêp chom ti xe na xa nạ ọt tỏa chật đấy. Ở tì hoa ta bị khổ xong trâu này môn máu chăn rư này môn màu xăng nó vọt nâng. Vọt về lửa vọt nâng. Chẳng trâu bị khổ quả quan ở cạn trâu thơ đồng nào tâu chữ môi bè. Hay môn nâng tự đo nâng. Cứ rất ba để ha bảo lúc nì môn tỏ đo cả lây nâng môn. Hãy riêng chăm ti cả lây xăng cả lây ảnh khôi ọt tỏa chật. Bây giờ kết mời dây dây riêng khá tỏa chật ta ta đấy nè dây. Anh ta cầm ôi đạc nói khá phù nâu đã đạc phù. Nói nhìn thấy không nữa. Mục nâng phép ôi tỏ lẹ chương. Mên mục ôi đạc lư chăng ấy. Nâng phép khá nâu tỏa chật chăng đấy nè nhìn thấy không. Tại ta phép mà là bọt nâng ọt tỏa chật thế. Riêng chăm hay cứ bị khô xăng chô tỏ xăng chô tỏ ảnh khôi cứ xa chăng thầm không. Là o chân tầm ông. Ai ta chô ta cứ chong ta sang. Bà ta cúi chong ta cung ạ chong sang. Hay ta bà sang á chong ta sang bằng chong krao. Là o chân á nhận nhóm là o vì chết chân. Pê đề là riêng chom ti xử nạ mà đong á nhận nhóm. Thì khẩu xong tầng lai nâng chong mơ tầng vơ này ca thuốc đòi ở rất ba để hà. Chong khơi như rất rồi bó. Ta bẹ mà là bọt nâng. Để lúc nhanh rất bà lúc riêng chom. Ất mê riêp chom khuôn ai mà ông ai có đoàn nhăng nở rứt. Ai ẩm nay nè rứt nâng ấy riêp chom còn lại đo vì chết đó là o nâng bản. Hai bà sở má xam phút bà ông trông. Bàn tra sở xa chùm phua. Bà ta bẹ mà là bọt nâng lục. Riêp chom ti sở nạ đó là o vì chết. Hai bà ông trông chặt tăng. Tha ta bẹ mà là bọt nâng. Nè ai nâng cư chỉ nè riêng chom ti xử nà xả nạ đó là o. Chỉ nè riêng chom ti xử nà đó xa đó vì chật. Hãy bảo ông ta anh tăng ôi chỉ nè chặt phoạt nhẹt nhầm. Hào tháp hẹ tổ tê. Nâng cư chỉ nè chặt phoạt. Skoal nè chặt phoạt đấy. Skoal đấy. Nâng ngài skoal. Nè chặt phoạt nâng ban đây ta nè chặt lục. Ôi này môn tớ xong cả tiên. Này môn tớ bân ở bát. Này môn tớ bân. Nó vọt mùi mùi mình nè chặt chẳng nhẹ nhóm đăng ơn. Ở tì hoa tư nì môn lục hữu cháu đi ca đi côn cả nà sai nì môn lô pram phở ông. Hay nì môn bát pram phong nà đi côn nà. Bồm ấy tê chạm mà thma oi phở ông chặt nâng. Chặt phoát nâng lục nè pram. Ở nì môn tư pram phở ông. Ấy lục oi mau tư nè chặt nâng chặt chè chặt tư chặt ông nà tư. Xăm mà nê nâng ta bẹ mò lập bật nâng anh. Lúc bạn tự tu ca tành tăng. Không ca riêng chom chặt chanh phuật nâng tiền. Xây na xả nạ phong chặt chanh phuật phong. Phở ai. Phì khổ xong không vọt đọt miên ca rùng kia hê. Thế mà này dây đời chom sở mai dương bạch chở vọt miên ca rùng kia. Khla rùng kia nhẹt nhầm. Bà tha không vọt ha sập ong kê này môn đọc ong. Xong cả tiên đọc ong xong cả tiên pram ong. Pê khla. Nên na ép ấp ôi tôi nhận tịch. Hay bà ông na mình mau ép ấp. Nó kriêm của bè sát nâng nâng tịch. Bè khá là anh chẳng á nhận nhau. Nâng dây bà kê lục xong rồi đăng tịch. Vâng.
hay bà kê sổ krat nè kê chát chanh về nè nè trâu đo nè nè hạ nhôm nè khang băng tùm phôn nâng nè môn lô gọp bát bà mang đọp ân ai đọp ân nâng mau hạ mùi tiết nè xa mây kì môn đọp đấy mến đọp ân nâng tật đây lê ai đọp ân xê tiết à nâng kê thạ rực bíp chát xong nâng ở smai kê ọt miên ca đường kia hay thơ mách bà đo vên dưỡng vên kê môn môn bôn kê kron kron vên dưỡng bôn khó mát có dưỡng tăng thảm mạch nhiệt nhông nữa nâng ọt miên trâu bà cây chăng nghe chăng sma khní ọt miên phiếp rủng kì ọt miên ấy để tại bạch trở bọn đi tam mật ma đăng mùi mùi máu miên rủng kì đây nhiệt nhông áo tờ xóp mình pra tư đủ mong đăng ở mạch nhiệt nhông nâng ọt là ọt thế chanh tập bẹp mà là bột lột ọt đài thơ ơi rủng kì ngay mùi nhiệt nhông ngay mùi nắng miên sẽ thấy cái hạp ở đây mà nét chúng ta có lời gian nát phẹ tất cả cái hạp ở đây quát này môn bè vì khổ xong bì bỏ ông tới chăn nơi nâng tia chăn nơi nâng tia quát quát mau này môn bè vì khổ xong bì bỏ ông tới chăn nơi nâng tia sạp tay một đo chôl vót chụp nâng tạp bẹ mò lạ bọt nâng lô cầm phông tại cung khăn ông tì ở ràm vọt nâng cái hạp ở đây nâng một đo thoai bằng cung vài bổng cùng hỡi cờ xua bà bất lộ mà cha đo chùm rán ta sạch ní lộ mà cha ai on ná pi on thì môn ta tiếc nhóm cả ná lộ mà cha ta bẹ mà là bột nâng lục tha mình lộ cả hạp ở đấy sạch nâng cư bà on mê tay dẹ mùi on nâng bà on phun mẹ chạy cạ mùi bà on đây này môn tàu hai pi bà on nâng cả hạp ở đấy sọp ở trong ai ta về nhận nhau mình cho chết sắp ắt chong ở tàu để bờ xa ắt cho chết dương thọ tàu môn lô ắt cho chết để thay nhiệt nhiều sao mày dương ở lâu nè địch quân cả na môn lô cha cha men môn đôi địch quân anh mau khmer chẳng nghe kha tàu này môn lục hữu trao ati ca địch quân nè cả na thôi sang cả tiên môn lô buồn ăn á ban này xong rồi lô cha cha thịt mau cùng hơi lô khmer khmer về còn mọi lúc mấy mấy bê chứ ai muốn lúc cha cha tính mà vô lúc mấy mấy mà ạt vào chứ còn vô mau ấy tới ban khăn ông sầm mai nô anh bè tập bè mà là bật nắng lục ai bị khâu bị bỏ ăn nắng này môn tử cứ bè mê tay dẹ bị khâu mê tay dẹ mà ăn nắng bị khâu phun mẹ chỉ cạ mà ăn bàn tay bị ăn nắng lục quát mình cho chết nhiệt nhau bạn ta thơ mách mà hiên bà cây mùi lộp nọc tì năng ai nhẹ thơ bọn ta bà thạp bà cây nâng năng móng và đôi trời đôi mù xòm bà rùm bạn ta ơi mò mò bàn mò mình bên chật tớ đo sạch là ứng lộp này môn đo tiệc quạt này môn tớ đo tiệc quạt kra là á sở nạ chào nâng đằng kra là á sở nạ chào nâng tì năng hai lộp này môn mò cung cung chỉ rương bà lộp mình cung ọt ai xua mà lục vật na hiền công cà chào được nghiệt nhau nhau lục vật bột tôm hiền công ấy ở tia thì mà đào một tia nhôm mẹ hay nhôm muốn sang cái tiền muốn sang cái tiền pi ăn chăng hay nhôm cà cái tiền không tia nhôm ra về lục mà đào một tia nhôm mày nè đâu thư bừng ơi hay lục hiền mà trâu lẹ ní à mà đăng cái lô ăn na hiền chốt bà đào bọn ní về dạp thì chứ bà này tu tư chẳng mến ăn na để trâu mà chốt ăn thì môn chẳng trâu tay thì môn bà ăn thì môn cho toàn là bệnh như chuột chuột po đang nghiện nhau bà này trâu tay thì môn lô máu chẳng cái là sẵn nạ cho tâm mình cúng mình thì môn máu nhiệt nhau mình thì môn mất lô mình là mình chốt lắm vì ăn mình xây để chốt toàn là hai có lời gian nạ phẹ thì cả cái hạp ở đây nâng lô kết thạ nhé đội xóm mê à lâu môn lô mắng ở cung mắng và pin chất ở lô cung không tia sân tên chẳng tới này môn lô mắng và cung không tia tới môn lô mà cung không tia nâng hai à sấy cả tầm mình bởi kênh nào chẳng tức cả tầm mình bởi kênh chừng hán cả tầm mình bởi kênh dây rô cả tầm mình dây rô năng kết là mấy chứ nhôm đó mà đòi tiệc kì mình dễ rồi mát mẹ nó nhận nhau mẹ mà đòi tiệc kì hai kì mình dễ rồi mát nè bì ơn nâng nè nực khơi thân năng thân nạ chết đòi lốt chia bởi thôi chuẩn thân năng thân nạ chết lộ
Lúc mình men kết ăn chết nâng hạp ở đây nâng thế ăn chết đó bệnh tạp bệnh mà là bất đó. Mà vì lúc nâng mình pin chết ai như ta bạn lúc nâng ai mà tiền hành trần. Bạn lúc nâng pin chết là thma anh men mà ai mà đó mà xong cái tiền tiền kê kê mình tự tu chẳng ấy. Đời xa lúc nâng mình pin chết. Đời xa lúc nâng mình xong rung mình pin chết cho mỗi anh mình chô chết anh bạn ai mà bọn tiền hành trần. Sọc chết ăn chết đó nhiệt nhóm bệnh. Thì khổ xong chia vào thoại chân, miền ca thân nạ, đại tay ở đây dạ vào cô là thân nạ ấy nhẹ nhàng. Ôn chật ơi, ôn chật. Tớ bàn ở rương đang nhẹ nhóm lư cho chạy. Bị mọt môi từ mọt môi, bị tiệt môi từ tiệt môi lư đọt bệnh. Sàm má sàm bút chỉ ơn mà chá. Lư đọt bệnh sàm má sàm bút chỉ ơn mà chá. Bệnh ơn trông bảnh nhát sẽ khá bọt. Lục trông bảnh nhát sẽ khá bọt hơi. Ham mình ơi bị khổ sang tương lai ná. Đại lý môn tự đo tia tia dụ tia dị ca hơi miên ca thân nạ chật. Hơi bỏ ông trung tu miên xâm rạp. Cả dụ không ngập chia sẻ nấy phẹ tụ. Tế đại lý bệnh tạp bệnh mà lợi bột nâng bàn chặt chảy. Miên sẽ kê đây bà nhà hà cam chả ra để trâu lực lạc mộc và chạy. Xâm rạp bột bò đồ sạch nâng trẻ rí. Không bỏ vọt bỏ lộp. Hơi bỏ vọt bỏ lộp nâng anh. Cứ chìa bệnh thì rẽ đo bỏ xa đo ổ cha. Khân ông xử mây bệnh xử mây xăm bút bỏ ông công thơ đồ miên đồ lời. Lúc trông tăng bí bởi chôn bàm bí bệnh bỏ xa đồ hốt. Đo ca vì lìa đồ bỏ lúc. Cứ tay để riêng châm nâu ti xế na xả nạ. Tay để riêng châm nâu phoạn chân ảy. Chỉ nẹ chặt chanh ti xế na xả nạ. Này khẳng nẹ chặt chanh ti xế na xả nạ. Mình tha ti na. Mình tha cả lây na. Ôi ta. Bệnh sở má sàn bút này môn tớ. Ao y ta phí khổ sang tiếng lai lục này môn tớ. Cứ rồi mấy anh bạn tự tuôn đòi sự cái đấy có đau ẩm phí xây nà xả nụ. Chắc xua thả. Bọn ẩm phí ở tây tạ rồi bó. Ta bẹp mò là bọn nâng dạng nà. Bạn khổ nông bê bạch cho bọn nâng cổ. Bọn ba rồi mấy. Xong bây nâu chìa xa mà nế. Tôi môi xót xâm rách bệnh rồi hắn. Bệnh sở má sàn bút. Rồi bê để bóng bàn sạp bị khổ xong á nhẹ nhóm bàn xong tình yêu kia nâu xả la thơ mê xả phía. Ông bí rương bổ vã rồi bóng bệnh ta bẹ mò là bọt nâng. Ta con nà nộp hiếp dạng nà tớ nó. Sa mà nế đó tốt bàn xâm rạch bệnh rồi hòn hơi. Chuyện nế miên ê tạ tờ kẹ tờ tuôn ca tăng tăng ông bí bệnh bóng mà xa xa đà chả. Bệnh xả má xăm bốt dì ông và chá bà ông trông sạp lư. Sạp lưu bị khổ xong xong tình yêu khí nhé nhé nhé. Có bọn trông này môn mà đó tì nặng. Hãy bọn xua. Mình yêu bị khổ tình lai. Ta nẹ tình lai cầm phong tài xong tình yêu khí rương ấy. Bà bất bọn đó chùm rán khổ nhóm bọn cầm phong tài xong tình yêu khí rương. Ta bẹ mà là bọt bọn. Bọn ba đồng bây ấy tư nâu chìa xa mà nê ban xùm rách bè. À rà hân. Nâu chìa xa mà nê xó chìa nẹ chá lạt chá lia. Hãy ban chỉ sầm rách ả rõ hôn thay tử tuôn ca tăng tăng ẩm pi sầm nạ bệnh bà rô mà sàm ma sàm bút chỉ ông mà chá. Tớ bàn bệnh sàm ma sàm bút chỉ ông mà chá bà rông trông trả thả mà nếu bị khẩu tương lai. Ca tăng tăng rõ bọt tử thay cột ni. Mình mến chỉ ca tăng tăng đổi dươn mục thể. Đau ý ta bệnh mò lọ bọt ni ẩm pi ở tây tại chiết khăn ông sầm mây này bệnh sàm ma sàm bút bệnh niêm bắt tử mốt tử rạ. Rồi bị phát được cặp này tôi có rõ cao sập môi cặp mụn. Bạn này là cao sập môi phán đầy mụn á nhận nhớ. Không cả nó. Cứ bệnh sở má xăm bốt môi bóng bệnh niêm thá. Bắt tử mốt tử rạ. Hãy nhận nhóm chung ngọt bởi bốt chả ơn ông ấy nhận nhóm chung ngọt ấy. Nhóm sốt xăm bốt thê mớ bệnh miên bộ màn ông. Xong thoại hình cung bệnh xăm má xăm bốt tương lai mở rôi. Bạn bây bà ông phong rồi hốt đó. Bì liên bà ông phong. Thôi lọc cháy hả mẹ này nhận nhầm nữa. Nâng ngay khả nông cặp môn môn. Nâng cứ miên bộ bốt chia mà cha hành chăng. Càng nông. Ta bẹ mò là bọt nâng anh. Bạn dô dô cầm nát. Cà chia cả đông pi mở rụ. Cả đông pi nâng. Bạn này ta nẹ miên chôn ở bọt. Nâng nhận nhầm. Càng dương sở mây tôm tiếu. Dương pra đây ta sẽ đọc mây. Dương bị cả đông pi á nhận nhầm. Sở mây. Đại ông lại khốn nông bộ vật bỏ tôm tiếu. Miên thì dây ông bí cả đông bí đây. Tại dương ở lâu lên miên bí cả đông bí á mẹ này.
Bà thà nè miến là ọc nhà rồi miến đằng đằng miến này nhận nhầm. Tại bịa cả đồng pi bịa tha cái hấp ở đây bịa tha xài thấy à lâu lên trà này. Cả đồng pi năng bàn này tận nè miến sọc xài rứ nè miến chôn ở bận. Đây là cô chơi đàn cả bay chơi đàn xài chơi đàn chấm ca chơi đàn bàn Paul chơi đàn đời xa trộm sầm bàn miến đời xa chấm ca đời xa cô đời xa xài ở năng bàn cái hạt đá cả đồng pi. Cả đồng pi năng ai chơi thà là khôn ông bè sầm ma sam put chị ông mà cha con tay cả nè pe đại bo để sát từng lai về liều rồi xiên đoan khnề rồi sập thô bè sầm ma sam put ba từ một từ đại che từ ngon cho kê từ ná nó nhom khnề từ phục từ phục đấy từ ná từ thô ấy miền cà phong miền thu phong miền tiền phong từ bàn xua bỏ bật ông bỏ bật tài chẳng từ tam để về cha chiêng chẳng từ cho nhom khnề chơi từ ná có sầm bay co co mà lấy hạ bệ đôi chiều miên à rắm sợ bay không nong khuôn mà lấy tờ bàn nè tầng ngọc kia đang bạt tha lộ cả đồng pi ơi dương nhom tầng ngọc kia đang đòn kia thưa đầm ná tờ bia vì hi áo à lộ cái ta chơi tờ bia vì hi miên ca ấy thế tờ sập thọ bia ý cho bia đang tì bùa hôm bay tớ còn đòn kia nhìn nhom nhìn nhem can ca phong thục phong tiền phong nắng thế bà lộ cả đồng pi trong đằng bờ ruộng mình bờ ruộng từ xa lộ mới đằng à cái đồng pi nó nghe nhận nhom cái đồng pi nó tu ông bè tập bè mà là bật bánh mấy nhẹ để tham ăn lược láng nghe nhận nhom mà lư chăng lư tập bè ti bờ ruộng hay mà nô che nhận nhom nhận nhem nhận nhom nhận nhem chăng bẹp sợ bay mà tàu tàu kê tàu chăng nhom tàu đây chăng sập tay tàu đó bàn sập thô bè hạ bay đôi chia vô rồi bỏ để cắt ti một ngà vịnh vô lấy nhận nhau đôi vô rồi bọc cặp tiền mà ngay vô lấy đôi vô phim là ngất chênh một vô tại phim lư mà đại vịnh chẳng bán sẽ đập thô bè như bì bởi rùa nụ bởi rùa đôi nhận nhau cả môn chẳng ở toàn đại chế sẽ đập thô lư thô chà mà chè đó nhận nhau nữa lư à hư tầm sử dụng khai tiết đó nhận nhau toàn lâu bẹp lên ai với nhau mấy lê nhai à hư nó kì sâu đôi rương bộ vật bè xa ấy ni ruôn chừng mà cảm toàn bố năng lừa hứ khai đôi kia đã nhận nhầm toàn để bố ta vẫn đang xoam như mối pi ăn nắng nhận nhầm dù ta những dây đầm na ca ông pre trung nhiên riêng chôn ở biên miền cầm đất cầm đam rèn đông pre chung chết đại na nó ăn miền khơi như được mọi lòng phẳng hay ca đây vẫn toàn che sập thôi nhận nhầm group group đôi kia ai mà coi sập thôi che coi thế bật chứ nó còn che đây để hơi tao lừa để lột tê nó thôi tiệt ca ban mưa là khâu đấy tê dù đó lột lắm tôm nó rương lột tê rương mưa là khao tôm nó rương lột tê khan rom bạc khan rom bay chẳng thèm tại đó là pê chôn mau hay đăng đặt thô bờ rúa chặt đầm sụp con ông thô ấy cái đồng pi đang đào mà sập thô bờ rúa ngay đây mà sập thô pre tê sna chấp sập tê pre sama sam put tay tang pre hà đờ hòn mà ông nắng chia e tạ đờ kẹt này kháng riệp chấm chặt chay ti sena sena đào bị chặt điệp chăm chặt chay xe na xe na đó là ờ khởi ca tay tăng chân chọn ban nó nhiệt nhở chọn ban men ten admin kết ở vây đó tây ấy lên chọn ban ấy chọn ban tầm này hay ban ca tay tăng ẩm pi bộ bột chăng ấy chọn ban chăng tăng bị đau lại mà ban đập mau hay ở lâu nó chọn ban tăng chăng chọn ban ao được pre sa ma sam put tay tăng nhom chăng đại không ca đâu ai nhiệt nhở đói ẩm nay này ca chia ra là bỏ quạt cật kết tha à lâu sai kết này môn pre năng bị khẩu sang để chăn hơn thế hay chọn ban đồng này môi ở đại pre sam put vào tay tăng hay chọn ban leang leang mày cả trắng toa để sai những từ chăn này môn vào để chăn hơn thế năng bị khẩu sang trắng cật chỗ tơ ra từ nia vào năng pre bị khẩu sang cột vào này môn tay chăn bật ngay hay kết ta thế đồng này e ta để kẹ môi mình ai chăn mà thay hay xong mà thay ba nè chân sai muốn mất tiết sai để muốn pre tiết đang bị khâu xong hay bị khâu xong mền muốn tết chết nó nhiều rob mơn ăn ạ nhiệt nhau mẹ sao mày nô ở đây ca làm pi ngày ngày phải chọc thay công pre sao mà sam put bắt từ một từ đại hới bàn tăng sẽ cái đây và thay thả phan tê phe cơ vi bập bật pre đầm miên bập hiện đo chấm ra tiên khi nhóm bọn ban chùm này thơ để dạ ca bằng pi ngay ni bọn
Som bẩm nay này tiên ni, bẩm nay cổ sao ni, nhang khnhom bệ ông ban sẩm đại nô thô chuan khpu, chiệp bệ hạ đại dạ bộc côn hai ban ca tay tăng ẩm pi bệ hạ put, khnông đồng nay chuyển nè, riệp chom ti sê na sê na đo bị chết đo bờ xa. Bệ sẩm ma sam put, bát tâm một tara bệ ông trung bờ ma mơ ni pê là na cột, ta ca bát na đồ bọc cả đồng pi nâng ban sẩm đại tế. កាលបាត់ណារបស់កដុំពីនឹងព្រះអង្គប្រមាណមើលទៅក្នុងសាសនារបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសាមណគោដំនៃយើងកដុំពីនឹងត្រូវបានមកកើតក្នុងផ្ទៃនៃមេត្តាមួយតែមិនបានប្រសូតចេញចាក់អត់ទាស់ទេត្រូវស្លាប់ក្នុងផ្ទៃរហូតបានចេញទៅសាងភ្នោះសម្ដេចអរហន្តទាំងអាយុ 7 ឆ្នាំបពុទ្ធសាមណគោដំណៃនឹងបានសម្ដែងធោះជាន់ពោះហើយហើយនឹងបានទទួលការតែងតាំងដោយការវត្តនារបស់អ្នកគ្រាន់តែលើអញ្ចឹងញាតិញោមដូចបានស្អែកអញ្ចឹងមួយអសង្ខ័យនឹងមួយសែនមហាកម្មដូចបានស្អែកអញ្ចឹងញាតិញោមខំប្រឹងសបាយអើយសបាយធ្វើតាពីអំពើល្អចង់បានឲ្យសក្តិល្អចង់បានតែបន់ហើយស្លាប់ពីនោះតើកាន់ទេវលោកអស់ពីទេវលោកមកមនុស្សលោក ពីមនុស្សលោកទេវលោកអត់ធ្លាក់នៅរករហូតដល់ក្នុងជាតិចុងក្រោយនេះបានមកកើតជាតាពៈមលបុត្រនឹងឯងបានទទួលការតែងតាំងអំពីសំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់អត្តន័យនឹងមានសម្ដែងក្នុងព្រះថាកថាមនោរដ្ឋពោរណីណាស់ញាតិញោមនឹងបល័យខតកនិកាយឯកនិបាតដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រកាសសម្ដែងហើយរហូតដល់ ការស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គហើយបានសម្រេចធម៌ហើយរហូតការជួយរៀបចំទីសេនាសនៈដល់វិចិត្រដល់វសានោះມັນយូរប្រមាណត្រូវដល់កាលវេលាបរិនិព្វានព្រះអរហន្តសិតដឹងថ្ងៃស្លាប់យើងអត់ដឹងទេញោមណាយើងដឹងទេអត់ទេបើដឹងថ្ងៃស្លាប់នោះមុនលោកទុកបាត់ហើយប៉ុន្តែយើងមិនដឹងតែព្រះអរហន្តលោកដឹងថ្ងៃស្លាប់អញ្ចឹង ដល់ពេលវេលាដែលបរិនិព្វានរបស់ព្រះតាពៈមលបុត្រនឹងត្រូវបរិនិព្វានមុនព្រះអាយុខ្លីជាងព្រះញាតិញោមនឹងឲ្យដល់ពេលវេលាត្រូវបរិនិព្វានមុនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ហើយក៏បរិនិព្វានទៅនឹងប្រវត្តិរបស់ព្រះតាពៈមលបុត្រនឹងសន្មតថាសង្ខេបប៉ុណ្ណឹងចុះសម្មនមោទនីប៉ុណ្ណឹងចុះហើយលើករឿងនឹងមកសម្ដែងនឹងនឹកឃើញក្នុងអេតតកៈផ្នែកខាងការរៀបចំទីសេនាសនៈ ដល់ល្អដល់វិចិត្ររបស់ព្រះអរហន្តព្រះនាមតាពៈមលបុត្រណាស់ញាតិញោមណាដែលជាព្រះអរហន្តកើតក្នុងផ្ទៃតែមិនស្លាប់ញាតិញោមតែត្រូវខ្ទុះចេញអំពីផ្ទៃទៅនៅបៀតព្រៃបានរស់រៀនមានជីវិតចូលសាងភ្នោះបុះអាយុបានប្រាំពីរឆ្នាំសម្ដេចព្រះអរហន្តការសម្ដែងប្រវត្តិរបស់ព្រះអរហន្តទី14នេះសន្មតថាសង្ខេបខ្លីប៉ុណ្ណេះមុននឹងបញ្ចប់ពធសូមអធិស្ឋានអំពីសំណាក់ លោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមទាំងអស់ក្រែងលោកាលើកឡើងសម្ដែងប្រវត្តិរបស់ព្រះមហាសាវកមានចំណុចលើសលួសខ្វះខាតពំសមរម្យដោយសេចក្តីណាមួយសូមព្រះមេត្តានិងមេត្តាអធិស្ឋានអភ័យទោសដោយសេចក្តីអនុគ្រោះផងម្យ៉ាងទៀតសូមប្រគេនបុណ្យជូនបុណ្យញាតិញោមទាំងអស់គ្នាសូមបានសម្ដែងដំណើរដើរក្នុងផ្លូវព្រះអរិយបុគ្គលដូចមហាសាវកទាំង 80 អង្គដែរសូមអនុមោទនីអនុមោទនីបុណ្យអនុមោទនីមគ្គផលអនុមោទនីអយ៉ាងសង្ឃពេលអ្នកសម្បត្តាបទទេសនាសម្ដែងអំពីប្រវត្តិព្រះមហាសាវកពនាមតាពៈមលបុត្រសន្មតចប់សង្ខេបប៉ុណ្ណេះឯងអេវ៉ាំង